Hon choi dei la, sing sung le vang kholai sunga, na hung pa in mel hoi selin, sing sung le Pakai lunglhai na in. Ol, ol in chi tan Boinu. King lei dingin sol tange. Hamsam phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon nange. Tuni kimanchahna diu, kin gol thongdon chomcha hin nei kate. Chanu, Vanneikim, Kimcha, sathahpina le maicham sempina. Hilai mun hi, ahelou tamtah in diu, tahsan aumin, Happy Valley, Leimakhong Happy Valley kiti chu ahin, aphat hi, Eden kiti in, neokhat hi, ahung chol hajat tan, hijongle, phat humtu, Pa Lelen, keima kahitan, phat phatna la, houbung le sing, 25, hichu, pilsat langa chun, um intin. Thangvahna tao hi, nakuan thangtu, amani lahpi ding hintin. Limna thu le thubul kho, insunga nupa amaho hintin. Jingkah le maicham lungdohna, insung mi nu, U Tingjavei a kon hung intin. Aban le, vahchoina sah, nungah Lhingjoisi Khongsai, aman phat in lahpi kit uvin tin, jou teng le, kin thempu, Pastor Gol le, Thingjang Gandhi, hung in tin, kin thempu pa, pa hung kichai chai le, houlimna, insung mite a kon ahin, chule, pute, chanu Kimcha, pute a kon ahin, chule, nu lam ho a kon ahin, jou teng le, vahchoina khat, nungah Lhingjoisi a kon a in ngai kit diu hin tin, aban teng le, jou teng le, kum khat le, enkol dia taona, thubul pa, aman phat in lahpi ding hite, ti chu. Tuni, la kimanchahna diu chomcha, ga phongdoh nau hin tin. Tun, phat phatna la, houbung le sim 25 chu. Bonchan, Pathen jana bonchan ding u tin, chu na sao tin, chu kichai chai le, thangvahna tao, Upa Thangpu kiti, aman talou jeh chu, ama hi, melmu hilou jeh chun, houbung langa, houbung chai le pa, Pa Thangpu, ti ding hin tin. Loupi chungnung hat chungnung hing jing ka Pathen. Pa, tuhin kajan cholna uva nangman nikho nikho phat anei jing thosah uvin. Kin chanu phat kin kigonna. Nangman tohkai soh dinga neikoina te ho jal uvin, phat masapen namin loupi tah kahin thangvah ahi. Program sema mihem kihou pang ding jong nang Pakai alolhinsah ding nangman nahin sah le lhanga hung nu le pa, pi le pu, u le nao, sopi te ho jouse, Damsel a nahin puilhunna toh hiva kikhop khom uva, nangma maicham theng nahenga Pakai kipa thu seina ding le kangaichat te ho thumna thei dinga phat kahung kipat khop tah ding jeh uvin, phat te ho jouse hi nakhut a kahin lhangdoh kit in ahi. Pakai, patna pat achaichan geiya Pakai, keihon lungdei, nangma lungdei toh toh a katoltho nadiuvin, nathu nala hin sei ding ho ahin, asa ding ho ahin, ahung vaihom ho ahin, abonkei nangman lhagao in hin panpin lang, kakichai kahseuva nangman sum le pai suboi thei u, mihem a kon kilou pa kon neihuhdoh diuva, hatlou lhinglet lhasam tah hijeng jongleng, napanpina nakithopina ngaicha hing jing ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Lemna thu le thubul tho, insunga mi upa, aman phat in apu kipa um te. Tuni hin, bula daila, net le sat, ina manna, lo bau tam, tamtah, suhjongle, hiche thinggun ahop sung sopi, u le nao hin, insung mite hin, khosung velsung houbung mi hin, Pathen in eingaito bang uva phat kitup tah a kimangcha thei dinga eikoi jeh uvin amasapen in Pa Pathen kahin thangvah e. Tunia hi u le nao sahna langa hung ho jouse insung ngailutna ahin, nabonchauvin nachunga kipa thu kahin phong e. Kipa thu kahin phong toh kilhonin, nabonchauva phat kimanchah sung uva, nomtah a lhakhom ding jong, tepna le sanna kahin nei kit in ahi. Khamcha khat kava gapam te jep le, tukah la hin sunga, kakhat sunga hin, chanu ni kalhaman ve, kinon cha hin. A unu khat vei lah chun, tarik 13 chun kalha uvin, tunia hi naonu kalha kit u le. Ahijongle, insunga sah le langa, u le nao, pi le pu, gol le pai, akiminphah jouse, thase louhel a, kakin uva nei lhahpeh jiu hi. Kinon chala kabol vang uvin, nei lhahpeh thouthou jiuvin, avel a hung lho hin, tuna thahbeh a hung lho hin avel kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni hi, Bethel ni mi kou dan hi, kavet le khat ta dan hi. Chanu taopehna, ati lhon e. Gomtah asut lhon e. Asut vang chun, agop lheh vangin eiho chun ila them kit uvin. Chongmo va kilha mi hi hijongle, i custom a tuna hi chanu hahna sathau toh, nugol choppi, ahiloule nulam choppi ti chu kikop ma hi. Hijeh chun, gom lam tah a, taopi dinga i kou uva, athu tamtah sei hijongle, i kou nau i san ding chunga hi, adeh a kakipa ahi. Hichu hin tin, kei chu mi upa kahi pon, ka upa hi, lang hin atou lhon in, kei neo jo kam tam jep chu, chulai a hin koi lhon. Aman hin insung mite phat le, mi pu mi pa hina houlim ahin sei lhon tahi. Ka ucha uva hung kivaihom kahiuvin. A program a chu i vet le, limna thusei mi upa kiti, kei chu neo jo kahi. Hichu hin tin, ka u teni ho chun le aphat nung lhun phat le sei tan tin, tuna hi kasei bangin, bu le dai jong chu kalungthim tah in kaboipi lheh jengin, ahivangin Pathen lungset vanga, isuboi louva phat nung kimang than katei kadinga in jeh uva Pathen thangvah puma, naboncha chunga kakipana vela kahin phonna, insung mite limna thuseina, hichan chun chai tange, seikhel seiding la lam la kingaidam ute, kakipah e. Aban ana chal kit utin tuin maicham veidohna insung minu a kon. Vahchoina sa nunga Dingjoisi ama pha in lahpeh diuvin kahin kouvin. Chulai a ka u phatna tina nasa thei a ka um jeh in Pathen thangvahna kahin pen. Tua ka nu in ahin dei khan chu, kan jo lang le hin sa tang kati. Ka u akilhanu anu in la khat angainom in, chu jo lang le kahin sah thei tan tunia, chulai a hi, chanu chang khat jong ahin kasah ding hi. Chun lai gilga masa kitin hijongle, chi ama dinga kahin sahpeh ding ahi e. Hello, check. Chunlai gilga masa manchoi nei un. Chunlai jo kipana le gentheina masa nahin. Heilin vanlin nahung hi ding, paltui bangin kangah lel in, hinla mithe kah louvin hung pi dingin. Ngaichat nusia keng nei ding a ahung lung. Janlai hun chunga samang jang mun. Na khankho hi gelin lon hin ka lung. Chun le jo mithe in sel lai nau cha nahi nalai. Hinla phat le nikho kham thei lou. Chun Pathen in ka van lai tan in thong chansah tei o. Thim jing lang a jing le pon lunghel khop in. Nungui Thusim 24, alha 3, Lhakao, kum 2023 nikho a, hiche chanu Vanneikim Kimcha pu le pa chondol a lhahdohna le vangphum pehna ahilouleh sapha tina dinga tohgon ijakai te ho nagon nauva Pathen in phasah hintin, vannoi adeh deh a ichennau Manipur sunga boina sangtah um jongle, hiche kin ho suboi lom umlouva, gamla tahtah kona henlang, anaivel a kon hijongle, ngailutna kikou ho chengse damsel a, hiche hall mun a ikimuto uva, amun a um a keiho Leimakhong Town Christian Church a houbung mite ho jong dam a koma ikimuto thei tah jeh un, Pathen Pa Pathen thangvah in umhen lang. Themkhat asao behseh thei un lang chomkhat vang kahoulim nom in. Hiche masanga houbung side a neokhat kasei nom in. Kei hi ahile Thingjang Gambi a dinga Synod in eisol a. Hiche ban jong a chu Leimakhong Town Church hi Pastor Songam in ana vetkol ahin. Le Pastor Songam chu Konghom Gambi a alelut kit phat in, tutua hi Leimakhong Town Church a hi houbung chairman jong kapoh tha pet ahin. Hia chu tuna hiche mun a hi hung ding kha jong kahi ti jong kaga sei nom in ahi. Hichun houbung chairman khat hinan houbung mipite thahat kasei nom chu, hiche Leimakhong Town Church hi kum phatpi ana che tan ahinla, thil hi houbung ahilouleh khosung banga kivaipohna lhingset a kivaipoh kihi laiyin, um khamkham hi pu thusei hile bong noiya kivah, ahilouleh an ham ne thei be lou lai ho kahi ve kiti jong le kisei mo pontin. Kahung kondoh nau chu houbung lentah tah ahi vangin, kahung kigop khom phat uva houbung neo a kaum ahitai. Ajeh chu alentah tah ngen chu kagel uva le kagel ho khatcha kitoh lou ding ahi a chu. Lentah tah kona neocha kakiso uva, neocha kona lentah hung kiso ding ahi kigo kahi ti jong kasei nom in ahi. Hiche hin tukum Inpi tou kabol a chun kakihou un. Hitabang kin houbung sunga kin nei aum a, houbung ngaichatna minphatna anei ahile, thil tamtah pe nom u hitin, thil lentah tah ho gonpeh nom jong leu hen, aneo hina lai jeh un kihou pon tin, ahinla bol thei pen chu, tha le jung pohdoh a, houbung in akinei property ho, sound system henlang, bench henlang, ipi ipi le, hiche ho jouse hi eingaicha houbung mi sunga chu poh a tohkhompi, mankhom ding ti hi houbung in kagel lhah u ahi. Jinei hi isei tauvin chanu lhahdoh kiti hi tun chanu hin cha ni anei tan, achate ni hi Pagoumang le Langminlal, aloipa min hile Ngamgin ahi. Hiche hi jinei hi koi nam koi jat hijongle jinei ahin, jinei hi step step a aumin. Hiche dan theng mong mong tile, chongmou a kipui, chongmou a kilhah. Chabel jubel kidop a, beh le gol tu le cha toh kikalsong pa hi, hiche akhatnan apangin. Anina hi ahile, anina hiche, cheh vang kati pon ahinla, ipu ipa teuvin, saina pu atiuvin, numei le pasal, nu le pa hetpi masanga kijol thei, kidau te, akijam. Tulai a kijam tile, ihethei pen un. Ipu ipa teuvin saina pu ana tiuvin. Ajam lhon a saina ana pu kha lhon a saina pu tiu hite ding ahi. Ahin, hiche kijam, kho kijam chonna hi, kiphonna aumin, kiphonna jou tengle kinoptona jouvin, kituineh aumin, kituineh kichai tengle, tunia kibolpa, sathapehna pa hi, hiche hi, bi khat. Kitui neh gei a chu kikilatoh thei ahin, satha hung kibolpeh teng le chanu chu insunga kona kisoldoh momo ahitan. Mi phung, mi insunga dinga ichanu chu kilhahdoh ahitan. Hiche ho society seh ahipon, society tamlang helin hiche kijam na kichenna pa hi alhangpin aum nomin. Hiche ipi jeh a um ham tia nungah gollhang ho hi oimo thei jong ahin, oimo lou thei jong ahin, oimo theina jong um nan tin, oimo theilouna chu step ni ham thum ham gasei le, khat a dingin insunga neilal, tahlal jeh a, mi banga gol le pai vah jou akihilou ding jeh a, lungneo jeh, kiphatlam jeh a, idei lheh vanga, itup vanga, hilang chu kichang jou, kichang talouva, kijam jong aumin. Nina chu ahile, nungah khat le gollhang khat chu kingai lheh jeng, ahivanga anu apa kihoutoh theilou, nu le pa kihoutoh theilou jeh a, akhat teni le kikhen thei hitalou. Ahivanga anu apa le la kihoutoh momo thei talou jeh a, upai aumlou jeh a kijam, kichenna khat aum kit in. Athum chenna chu ahile, amelse ahipon, nungah le gollhang, numei le pasal hina kitimlal jeh a, accident ana hi a, kicheng jong aum da pon e. Ahile hiche ho jouse chu akhoi pen chu hita jongle, hichu custom a chu, akhoi lang pa chu henlang, agollhah loupi ta, chongmo a kilhahdoh henlang, kijol gai henlang, kijam henlang, akhoi lam pa chu jongle, hiche chanu lhahdohna, chanu sathana kiti hi aumlou ahile, chanu chu mi phung chang theilou, mi tu jinga jong hin isopinu Kimcha hin cha ni anei tan. Ate khang in jong, amou in hoitah in akilah tauvin. Akhong lama jong hin, aphung jong hi alhutna te phung hi, phung chom ahile, phung jong hi phung chom a kihi lam bai ta. Ahivanga insunga kona hi, tuni kin a kibol kahseh a chu, hiche chu ama dinga right neilou. Ichonnauva. Hiche a hi tuni hi, numei kin a dinga, kin thupi tah, kin len tah. Tuni hi khongse sona louvin Khongsai chanu ahi ahile, agalhutna chu Chongloi ham Chonghang te ahi ahile, tuni a nu apan custom dungjuiya alhahdoh a, custom chung uma Pathen thempu pastor khat in achunga khut ngap taona aneipi a. Hiche teng chu lama chun achonna pa ajui ding, aphung achang pa chu hiche a chu lut a, hiche a chu tehse hon lungkai doh man, kikhel tona, kin ti ho hi, ichepiu khat chu ahi nai. Hia chu hiche bolpau hi, jachat pi ding ahipon, hiche chepi jeh uva hi, Christian chonna toh kitoh poi ti ding ahipoi kati nom jeh a chu neokhat kasei e. Chonna khatna toh kahe vang kati ahipon, athil umdan ahi. Hia chu hitobang chonna inei pau hi, Christian ihi jeh a paimang ding ahipon, Christian ihi jeh a chu hiche ho hi notthap ding ahipon. Hiche hi ipu ipauvin, vangboh ichennau, Pathen in ichonna diuva eina peh pau chonna chu ahi ti kaseidoh nom e. Ani chenna, themkhat cha ga lut ding kit in kating. Christian ihiuva hin, ivet ahile, ipu ipauvin tuni tobang kin hoa, themkhat cha modify ibol uva, ahoi khat kaga sei nom chu. Ipu ipauvin hitobang kin tengle, kin lentah behseh hilouvin, vohpi khat ana that un, sahap ana sat un, ahilou ahile, alhangpin mi jouse lom hitapon tin tehse upa hon ana khoh uva ana lhahdoh jong hintin. Ahinla Christian hung hi phat uva hiche hi isem hoi uva, kilhai hijongle, ahilou kijam hijongle, hitobang lhahdohna kin tengle, sopi u le nao, kin le kanga, jet le vei a ikou uva, hitobanga kin lentah ibol pau hi. Hiche hi Christian hung hi uva pat a, hiche kin pa hi, hiche maicham kin iti pau ana hup pa chun, hitia hi jaotah a hung kimang kha ahi. Hiche chun tunia hi, neocha, chua chun bi khat chai in kating, ani channa neokhat lut in kating. Christian ihinauva kona aboi khat hi, kasei nom khat hi, tunin jong themkhat kasei jep tan kei jong. Kihilna atam behseh pa hi boi kasa, aboi e. Ipu ipa teu hi titi am, kei hi chapang kahin, kum 60 lhinglou lai kahin. Ahinla kapi hi tehse kitoh, kapi tehse hitoh, kaneo a kona hung kivoppi a, anungjui a. Akeng lhah lhahna lhah a, ache chena che chu kana hin tehse ho kimanchah hi, happy hi kana ve jin. Kon eihil guna lekhabu a kamu lou vang a chu. Ipu ipa te khang uva chun tuna te ho le mo te ho, tuna kimcha le atepi keu hilouvin, ahung kikhom ho jouse, mo le te kikah thu neo khat kasei nom in ahi. Tulai a hin ivet a ahile, maicham itiuvin insung maicham isem un. Tepi tepu kahepoi, insunga kabol thei lou me ti, mipa minu ham chun thu sautah isei un. Ichate ihouse uvin, imo ihouse uvin, itu ihouse uvin. Ihousetna ho maicham sem e ti jeh un, ichate, itute, imote uvin maicham sem ding alunglel gam tai. Ijeh inem kihousetna mun asoh tai. Houin jong ikai teng uva ipi soh kit am? Akai ho sese koma akai lou ho chunga ilunghanna kisei kit a, tilkhouna um behseh lou, practical uva umlou. Hiche tobang kiphona ahilouleh kihilna pa atama natoh a kipohdoh alhom jeh ahin, mi min thasetna akinei gam tai. Kuki pao chamton, balke chu achuhchuhna iti hi hase chu. Balke achuhchuhna ti chu mo khat chu insunga ahung chuh teng le hiche insung chu atepi chun amounu chu acha amo adinpi a, achop chopna achoppi a, atoh toh atohpi teng le atepi bang banga chu hiche chapangnu chu amounu chu balke achuhchuhna kiti chu soh thei chu. Hijeh hin tulai a hin kavet a ahile, eiu, adeh deh eiu society sunga hin mo le te kikah hin gap lentah um nom in. Hiche mo le te kikah gap lentah um hi, ipi dinga mo kioimo ding ham, tepi ho kioimo hi keiva. Kei jong nikhat tepu kahi ding ahi, kachanu ji nei tan, kachapa ji nei hih lai. Tua pat a hi kakigot a, tua pat a hi kajinu hi phat seh le kahoulimpi ahi. Abang kha kha le kei chunga ama lunghang ji. Ajeh chu ipi ham tile, numei mi insung khat a kona insunga hung chapang khat chu ahung lhun chu kahimo lheh ti jongle, lha khat lha ni beh vang chu ngui ding chu. Hiche lha khat lha ni sunga chu tepin phatah a nakiconvince jou a le mo phatah soh ding. Nangin nakiconvince lou a kamounun tia amo a chu nanei jeng a, toh le tham, thusei le sah dan, hin dan, khang dan, insung thu chu nahil lou a ahi a le, hiche chapangnu chu ahil bei, atama lha ding ti nei chu. Hia hi minu, ipu ipa teuvin abol u chu, numei khat chun ji anei a, mo a alut nia pat a chu atepin, vai apon jong la ponpi, thing apo jong apo lhu, jingkah matah le changphou akai lha, chang asohpi, chijou tile twi khai a pu. Hiche kum khat sunga chu phatah a training abolpi chu atepin. Hiche training kum khat chu phatah a abol jou teng le, hiche mounu chun anatoh chu angaidan in la tin atepi pang thei jong atoh thei ta. Thil jouse training. Hia chu ipu ipa teuvin phatah a i custom uva ahilou le i culture uva Kuki ten amo khoh behseh hi, som lah khat bou chu lah lal ana um chu. Hiche vang chu mihi mi lah lal mong mong hita. Ahivanga Kuki chanu, ipu ipa te khang u, Christian hi masang khang u thusim a ivet a ahile, mo ho hi som lah khat kal hi ava ama tha umlou. Get ko kiti hi mo hi mo pha soh. Ipi a mo pha soh ham kasei banga chu atepin aphatcha a, achop chopna achoppi a, insung thu ahil a, thu la la aseipi a, phatah a atepin a insunga makho dinga mopo ding nu, amounu chu hoitah a la toh chet jeh a chu, hiche mounu chu insunga minu pha soh doh ahi kati ahile. Hikoma Proverb bung 14 chang 1 a, numei chingin a inchen asem pha e, ati hi. Bible a kavet a numei chingin a inchen asem phan koma, abana chu kijop. Akijop chu ipi ham, numei ngol in vang a inchen asuse. Tunia hoitah kavet a kahung chun kavet ahile, numei chingin a inchen asem pha e, a direct momo ahin chu seibe ding umlou. Hiche numei chingin a inchen asem pha e ti hi, koi ham thusei le, eyewitness um tabang chu kijih. Eyewitness chu koi ding ham? Bible a hi ajih i kiven na kihol hen lang hile, kaginchat toh bang le hiche Thuchih ji pa hi Solomon hitei ding kaginchat. Ajeh chu Solomon in ji 1000 nei. Ji 1000 anei lai numei ngol tahtah jong numei ching tahtah um ding hi. Ama numei chunga experience nei pen ding hi vannoi hin keiho le Solomon kal hi um ponte kati. Ajeh chu ji tam nei pen chu. Ken ji khat seh kanei a, chu aphat ham phat lou ham a, chu aphat lou a la phat lou a kagel ding, aphat la phai kati ding, ajeh chu compare pi ding ji dang kanei lou chu. Ama Solomon an 1000 anei a, hiche numei nu phat, hiche nu phat poi ti chu, pon ama experience anei. Hiche ama sut hitei ding hi chu, hiche Bible chang hi. Ruth bung 1 chang 16 toh 17 gasim inge kati. Athuchih dan hi phatah tah in na ngai leu chun. Hichea mounu hi numei ching. Ruth hi numei ching tia tunia numei ching in a inchen asem pha e kiti hi. Hichea a witness a ding mong mong manchah thei ding a chun Ruth hi hitei ding ahi. Tunia chanu Ruth banga hi kipe theng sea kipe theng a inchen sem dinga insung miten nalhah nom e. Hichun Pathen in hitobang numei ching chu moina koi pon phatthei aboh in agel phah lou hin. Boaz toh kicheng in, ama a konin, agui jong kisut in David ahing in, David gui a konin, vannoi huhhingpu Jesu Christa peng e ti chu isei tau. Hiche a chu hichan hinkho hi midang a jong um ponte, ahinla, tuna akila nom chu adang ahipoi. Ruth in, akalson lutna kipe theng sela, thina na khen tilouva, khen louva, nop ni le da ni le, alutna insunga doukhompi dinga akipe theng pa hi, hiche pa hi tunia dinga iseidoh nom u, imanchah nom u khat chu ahi ne. Hichun chanun lou. Hiche numei chingtah inchen sempha nu nahina ding ahi. Nanung lang ngai louva, nanung langa on louva, nanung langa kisonna um louva, tunia napan custom dungjuiya, abe agol angailut chan toh nalhahdoh ahi. Tunia hi nang nalutna a chu Ruth banga hi kipe theng sea hinkho mang ding hi nanga dinga thil inpen tah khat ahi ti chu kasei nom e. Hia chu nani ni lhon a chu numei ching gel nahi lhon lou ahile insung semphatna hi hahsa ahi ti chu neokhat cha tunia hi alhangpia kaga sei hin tin, sei val a nong le kingaidam u hitin, tun idoi thupi pen u chanu vangthumpina ahilouleh taopehna chu mang u hitin, hichu iman jou teng uva ahile tuni hiche kin thempu hat chu hung kichai ding ahitan e. Hichun tuni tin bol u hite. Hiche hin ama le aji acha hung ding untin, eiho jouse ibonchauvin chanu kalsonna vangboh achanna ding deisah vetsahna, umna uva kon chipchep in ding u hite. Keini langa konin chanu vangbohna hin sei inge katin. Jou tengle eiho jouse thalheng in, oging in taona hin nei inge katin, hiche chu ibonchauva itaona hung hi ding ahitan e. Hichun tun, naote ho, chate ho, nahung leu chun phanpe, chi state lou kating uvo. Bonchauvin khun soh kei uvo, chate ho, tute ho vangboh channa ding gelkhohnan. Tun apute sin, pute chunga khut ga dom un lang. Chanu Vanneikim, na inchen semnan Pathen songin lang, athuhil sumil hih beh in. Chutile natehna khang jabol in lang, naji jabol in. Chutengle najotbutna phung le chang, nasopi, na-an, na-u, nanao, khankho nunkho hothem in. Chuti bol le chun Pa Pathen in vang naboh ding ahi. Hijeh chun chanu Vanneikim, nagenthei nin Pakaiyin nalhamon hen lang, Jacob Pathen in nahuidam jing hen. Nangaichat nasinmo phat jouse chungmangpan nape jing hen. Tunin napu napi vangboh changin lang, napenna nanu napa naphungchan vangboh changin. Chungmang Pathen, kachanu Vanneikim, sun le pah in sanlang, sum le sel, chang le mim in hin sanlang, tidam ludam nan hin sanlang, nupha, tehpha, chan geiya dingin hin san. Tua pat atonsot geiyin, avaikon, availhunna, Chungmang Pathen in hin ching jingin, tauve. Vahchungnung Pathen, tunin nisim 24, Lhakao kum 2023 nikho hin, hiche kachanu Vanneikim, Pakai, aman kum phabep masangin hingneina ana nei ta jongle, insunga chondol a chanu hahdohna kin hi ana kimang man thei pon, tuni nikho hin hiche chanu hi insunga kona lhahdoh a, akingneina lungmong tah a mi phung chang thei dinga lhahdohna thei phat phat a neipi jeh un kakipah un namin kathangvah uve. Hichun ka Pathen, hiche kasopinu hi keihon imacha ama din kabol thei pouvin, ahinla kapu kapate hovin Pakai, pi le pu vangboh chang lou chun Pathen vangboh jong achang poi tin atahsan u ahi jeh in, tunin hiche vangboh channa dingin api apu anu apan hiche chanu chunga hin khutdom in navangboh thumin akhut u andom un ahi. Hichun hiche kachanu a dinga hin apu vangboh chansah in lang, api vangboh chansah in lang, anu apa phunggol cheng vangboh hi lunglhaipi in tin nahenga kataopeh ahi. Nangman chanu chapan jong vangboh in lang, leiset damlai sunga hi ba le jung beiya umlouva, akhanga hi khang kisutna, gui kisutna pang thei dingin vangboh in tin jong nahenga kataopeh uvin ahi. Chujongle ka Pathen, leiset ngaichatna, sum le sel, sana dangka, ihinsona ding muchi chi vo jongle cho jouse kangaichat uve. Hiche kangaichat cheng u jong Pakai keihon kape thei pouve. Lungset tah in hiche kasopinu inchenna, inchen nom sempeh in lang, nei le ngan jong phattheiboh in lang, tidam ludamna hen lang, chuteng le insunga kingailut kilungsetna jong vangboh in lang, navantil in inchenna ngahpeh jing in lang, nikhat teng ama jal a hin namin thangvahna kape thei theina diu tin jong nahenga kataopeh uvin ahi. Ijakai a loupina chang in lang, Jesu Christa mina katao u ahi. Bonchauvin tou uvite. Abanin houlimna, insung mite a. Banban in tou. Hin, ka thang in chule, in thempu a, in penchi pa, kipana, kahin pe ahi. Phat jouse ijakai Pathen thilgon hin, itobang phat kimung te chun kana gel. Hin, katin chu, ni thum ni li sung jep chun, go le mei. Hatah in hung ding dan a um in. Kana gel a chu itobang phat kimang thei lou nam ti kana gel in. Ahinla, akigel sang chun phajo lou phajo in, Pathen in phat in seven tunin, hilai muna u le nao in, itobang kin gon subulhit dinga, keiho lhasam intin, kabolnauva, kanin nau tamtah jongle, nangho jal a kona, ken hi hung kisubulhit ahi jeh in kakipana. Asangin chule, ahung jouse, jingkah a chu, khotsan jong kana bolsoh lou maithei hin. Hiche khel a chu tua hi, kana bol jou lou jouse chu, nabonchauva tua hi, kipana, kajet lama, salam kahin bol e tin. Tunia, tun ka u ahung lim tan, kin thempu nung kan ta Satan kipa min. Thil ho hi ijakai Pathen thilgon ahin, eidei vang le, eingaito vang thil chu thil thei ahipon chule, Satha kiti ho, ahilou le, tabanga numei kin kiti ho hi, kei jong kilha kha behseh lou hin. Kana gel a chu, kei vang, kum khat, kum ni jou lang jou, hin kibol le kana ti le. A u te khat khat ni ni hin, kan ko te ho hin, asei uvin. Phalseh le na tu te ho gollhang lam ni tauva. Tu gin na bol ding kin, na khongai nalai e ti nan. Ka toh jap jap jin ka gel le. Insunga chen le gel lam chu thil chom ahi. Hitabanga insunga vangphatna, tu le cha vang bohna ding kin hi. Masa chu an kibol ding dan ahi ta. Ahinle, ipi ti dam, gam chunga an kim jeh chun, hitabang lunggel ho hi, u le nao toh, ana kikhing to thei pon. Ima don khat ana kilam in ahile, thil tamtah hi, apha ana kile in, hijeh chun, ka u te ho kom, ahilou le, u le nao, kineipi chang, kom jong ngaidam ka thum in ahi. Chuche chu tunia, loi le pai, akikou ho jong hung soh ham, hung soh lou ham jong kahe pon. Ajeh a chu kin neocha cha ka sa loi le, koima cha jong kakimuto man pon kagel le, kagel sang tamjo hung jin, kalungmong le kakipah le jin ahi. Houlim them lou le, lunggel them lou kahin, mi bon kahoulim them pon, hijongle. Kaseina lah chu, kasei kei lou jongle, Pathen in eingai ding na. Kasei nom chu, hichan chai tang kate. Amasan Pa Pathen thangvah te. Tuni, loi te ho ka hiuvin, hitia, ka u ka pai, ka u ka nao, ka nu ka pa ngai lou le, naote ho, lou le ka nute ho, ka pi ka pu, hilai mun hi kei ka hung umna nan sa na la ding, tuman ka he pi le se tu in, hijongle, ka vepa in, aman jong ama hi kam kam ken jong, ka he kam kam hi tin sun kam ke lam kai ko mo hin. Amani jong man mo ta a ti ka custom a lo ka. Pui pa sa wa in a tin ka se ko ti jong. Ni ka kido le le wa ti wa le so. Chan ki ma ta i hung ki bol ta hi in. Ka hung kilam kai na na hin ti chun. Se se ka hin ama ni chun chun ka se se hin. Ani te jong chang chang khat seh seh, ani khat seh seh, ani ti ngai le. Achanu chu, lana jong ani ke sei ta hin. Ka hung ke jong ka dia ko ma hi. Ka chanu mo mo le ka nao mo, anu na. Ama jana jong, pasal te hin ke, seh seh um ki. Ka gel sia ka le. Lunglen jong um jing na mai. Ka hung len khom lai a len chun ka chanu hi ka lhasei na chun ko neocha. Class 4, class 5 sma ka cha a noiya a lo la na chun an ni ke ama le ma hung chom ke ni le si cha ni ba ma. Ka lung ana tu le se ni a la ma ni. Am si pa si ki na akam tam ko. Ipi lou lal, lou lal ko ta nei chang le. Akona in, asei ko ko in, alung a kipai in, ipi lou. Ama chan se an kona le. Ang nunga he he ken ipi lou ko an mang in. Hiti chun, Pathen lungset ni chun, Sunday school tu ahin, office tu ahin, mi gam a ka in chun an cha tu ta in. Pasal thum ahin, ka chate ahin, tuni ama sese ahin. Golcha banga bang kipah ma, khana ka kikhana lou e kei golcha. Ka chi na na, ka chi khom na, ka to to na, ka to khom na. I da ha ka i khom na. Ana sei ji. Boy. Ni da ha ni le, si ni ni ma le. Ka ko ma le ni ni. Na si ni na le. Mas kan le. Na le ta ko. Na kichen sa na le ta ko. Na kichen na ji me la le me se da. Kho kasah bol, nadei dei toh. Tangkhul kom lang hi na nang koi jong le, nadei dei toh chun kin. Kasah, nidalha. Nidalha, nidalha vang. Ibu tina nidalha, kei kahin mu le, kati. Ajeh chu kikhen kangsa kanu chana chu. Ama anopna ma kalesa, kei kanopna ma kale tile. Apu hi kana do lou, kana do behseh lou, ana jang a ding dan hi. Kikhen kang lou hi la. Idalha toh ka imu khom a, imu kana man, kana man a chi. Idalha ni chu kei kana man mo mo ta, Shillong tu. Hiti chun, apa na lungdam na in, le, le, lam lim sang tah tah i jo. Hiti chun kakap ji, insung kahung lou le, athil dalha, athil keu chu kavet ji le, kakap ji le, kichun. Ka an le kati chang hi suhtup thei le, kana um in. Apa in kol ji le vang le. Nang lou na ji le, nang kute na dalha na ji le, ji le kithei lou ham, kiti ji. Ahinla. Kei chun, in pho in pha le chu kakin ji in, ahinla. Akah kah le chun angol tabang in thil kaum jin. Ken jong chapang cha kanei vangin, mi hi, mi nei jou, mi nga jou, mi lou le, mi nopsa hi kana dei pon, ipi jeh in ka level kibah, mi chava hi. A in kalhun teng le, tuna kachanu jong kahilna ahin, anu jong ka u ahin, kikhen thei, ahilou le, kihot thei, ahilou le, kiningpu thei, ahilou le, theng sat sat kasei lou ahin. Chujeh chun kin chanu hi thil tampi kasei nom ahinla, tuni hin ama hi kin tuni chan hin, kabang thei pon na na a in asei jong chun, kei vang chun hiti chun kagel pon, anu in la than asei a chun, mi le mi la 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 a hao, anei lou kakichen, kei chu chu kahin a sai pon. Mi hao, ahilou le mi haosa, mi nopsa kana dei pon, mi chava hi ding. Eia kona i hung te le in chen sin khom a, eia kona hung hin ta a, eia kona in chen sin khom a ti hi. Kana tup chapang neo cha mi nei si cha kanei vang kalungtup hi si cha mi ding. Hiche tabang a chu kacha in, hiche tabang a chu lungtup ma, abang a lungsetna. Ama hi, tuni chan gei jong ka thana ka la nu le pa jong. Insung a dan a insung sangin, ajopna insung ten alungsetna hi asang behseh jengin, insung a um lai in chun api le apu in, Vahneikim in akouvin, api min pu chun, apa in, Kim cha sa, Kim he Kim kasa. Ahinla alhunna ten, keinin kalungsetna min sangin chun atepi le atepun Kim boi, boi Kim ati hon ka. O, keini sanga ate le akhang alungset jo hi kalung among behseh jeng ahi. Iti sei vang chu idonbut nom ji tapon ahinla. Ol ol a, kijam, lungthim ho hi amo sese pon, apon, amo ho, amo ho, amo ho, amo ho, mi hi na in, Mi hetdoh jou ding ahilou le, mi lungdamna vainei ding hi kisei doh jou ji pon, anu tabang a um ahi. Chun kei kiloi a, nu ei kei la tabang kei kiloi chun, alhunna a, alungset them uvin, kahe them in, chujeh chun, tunin jong, sotna chu, adang apan, apan asei tan, sotna ana lha, ana hi ding la lei tan, In chen, lou chen, akikisuhtohna hi in apa suhtoh jeh in, aneo a pesa apa nung na kijuja, apa nung a na kivah jeh in, in na, in nan po in, chutia chu va hi, in neo cha khat lam thei na khat hung kisoh le chu va hin, cha jong, ha ti in, i bu i pai jong, bom thei ti va, kati hon a sia chu. Tunia hi, nan mo ta a, ima jong chu, kabolpeh jou poi, ima kabolpeh, kathanpeh jou poi, hijongle. Tuni hin kachanu hi, ajouvin, pastor pa in Bible ahin sim tan, kei jong kana jinei hin, chapang cha kana jinei jin, Ajeh a i Bible chang u chu kei jong kisil thah na hoitah kanei in. Hiche jong tale, kana ji nei ji hin keiho area khun Saisang gamgi a khun nupi khop khat ana um. Kana ji nei ji hin ta ajeh a, hoiya ka upa u chu. Ka upa hin, Saisang gamgi khop ma nang na chi le he ti in cha chun. Ajeh a, Bible chang hi vai pu hi chi hi. Kana sim in, chakam cha kahi vang chun kei jong chulai tah chun lungleng vai tah in kho kana man lai tah in. Ka u hin khoma na chi ding ahi, nang Bible kijil, kijil, kijil. Bible hi jan thum in, kana sim in ale competition a kana ding thei. Hiche Bible chu kana sim in chakam cha kana hi vang chun ka u hin ka i ti le. Hitabang a hin chen sim ding, hitabang a hin kisa ding ti, kei le kei kisim tha na ni, hiche Bible chu ka en, ka dem, ka dem ka hiche Bible chang chu ka en, amani jong. Ka chanu seh seh hi ka kin, anu in jong, ani hon a abon uva te hon hi ta chu ka, hiche Bible a tunia pastor ka kisim lou, Bible chu kisim, hemna macha na ini, deposit ke ding a lu kan sei jin, nanu nama a deposit ke ka ding kan sei jin. Ka lung ngaito bangin, nani lung neo kihi ding, ka lung a tamtah ka gel vangin, nan lung to sei ka in. Ka houlimna chu hichan in sun chai tan tin, bol ding neo khat kei le ka gel in jong, neo khat kan bol ding ahi jeh chun, chun, ati ham. Ale, kei ni kan bol ma chong chong ka ni, ka sei. Tunia ka seinom pakhat chu insung thu hin dan ang ka seinom ahi. Ama hi ka insung pumpi uva ka upa u ahi. Thusei thei la sei thei la tapon. Ka chun topi mai mai in ta. Ka kai do e. Ba le le le. Tunia, hiche lai in a dinga, u chanu pa in le ko me. Chua ka u cha le mun chom chom a um jong u le. Lunggel khomna le natoh khomna, na nei uva. Tunia a lolhinna i bol thei hi, nangho jal a hi, insung le kaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei. Ka seinom chu dinga thu. Tunia lhanu, in le ve hi. Tesi ho kiminsah dan a sei dingin, ka sopi kau, ka jang, ka jang hin, atunu kichen pi. Chu iti a ka sei ham, tile. Tesi ho Pathen, ana kihou, ana kihou jou ta jong. Tesi ho chu Pathen hou lou lai. Hiche ho a chu themkhat, he pu he pi hon kiti chu le, themkhat chu, alungthim u na nom pon, ahinla. Kidei kingai ahi ham chun, a u nou, ana thum uvin, ana thuhil in, a u nou chun, ana thum uvin. Ahile, anu, amani, mi gam a um ahi lhon jeh chun, imacha akisei thei pon. Ahile, keini chu kakihou lhon in. Chomkhat chu kakhongai lhon le, kanaopa ahung lamkai in, insunga ahung um. Heu tunia, anu le apa la, gal gam a, mi gam a um ahi. Kipa nei u le pon. Nangni koma hi, kiti ne, kahung bol e, ati le. Ka u nou jong kipah in. Hichun, atheu in kakihou lhon in. Eiho ipu ipa teu chonna dungjuia chu mi upa hin naote hi anapi athahpi soh kei ding ti khat jong hi ana um e. Hitabang ana bol te jong chu min pachatna lentah ape, abol lou te chu koiman asei sei ding poi, ahivangin ikhankho uva ana um khat chu unu le upa kikah a, ahoi jep ma khat chu, kangailutna jep khat chu ana um jong maithei, tia chu, kei jong a u te ho hi, anapi hi kana sepi soh kei hi, ama hi, ima kana bol lou ko. Insung te jong lhasam ji jong le tin. Galgam a um ahi lhon chun kakihou lhon in. Adang jouse la napi ithahpi soh kei in. Ajang hi anapi ithahpi jou tapou. Eilo ding tam, ati un le. Anapi thahpi jongle, eini ding ha ding e, ana ti. Ahin chomkhat chu, kakigel lhon le. Amani galgam a um ahi chun, kakihou mat u sei pou. Tua hi phone ichoi u hi aphai. Tua chu phone kimang lou, in jong kimu lou e. Tia chu thu a kasei thei jong ahilou jeh a chu. Kangai ngai lhon le. Kakihou kit lhon in. Ajang hin, chanu tampi anei poi. Pathen lungset in pasal vang thum le li aum nai. Chanu khat seh hi, eini la le, ajang le, tin jave chu, khavai jep lhon inte, kati kit lhon in ahi. Ahi chu, ngah khat na kachei lhon khat phat chun, ajang hi ka phone in, ahipoi, ajang. Chanu kiti hi, ajinei kasei, kangaisot deh poi. Kha doh va ding ahi, kati le. Kangaisot kei in, mun chom chom a kim ji chun, ama jong phat anei poi, mi dan noi a ama ji chun, ahung doh va va kei poi. Tichun, tua hi, anapi kithahpi hi jongle. Kavei ding hi chun ama mi ngaise ta, kana kihou ding hi lona chu. Tuna hi, va hi, kakinei bol u hin. Hia chu, ajang ahin, tin jave hin, ka u teni, eijom lhon poi, eichun lhon poi, ati mai ti lhon ahi, ahinla nang chu, ajal lou ding ahi, kana sei lona ahi khat chu, ipu ipa teu dan ngai a chu, numei hi jinei kal sei lha loi sel ding ahi, akiti ne. Ahi chu, numei hi akum asona ilha lou a le, thilpha aum laisa pha ahi, thilse ahung um ni chule, kiboi ahi. Hiche ding jeh chun, ama hi kana nono jeh in ahile. Pathen lungset in tuhin, kin le dong ho chu, tong jong dan a hung um le, akipah lheh jeng in, tia chu amani jong. Lungnop mona, ahilou le upa chunga, unu chunga, lunglhai louna, anei lhon jongle, eingaidam lhon le hin, chule, u le nao, hung kikhom ho jouse jong, lhingta nang le hita jongle, chanu chapa, phat nia kigong ho chu, kingaidam uva, nung lama kilungsetna le kingailutna inei theina ding uva chu, tampat insung hin dola tampat asei tin, tun, abanin, abeiyin, atoh, abol nom, ama la tun aman phat hin pila tin. Ka min, insung mite, chunga um jong, Hiche insung mite thilpeh neo khat kabolpeh nom, kapeh nom uvin, chuchu keiman thal khat in hin phongdoh ing kating, amin hung kipha poh jouse nahung uva nahung kilah cheh ding kahin temin ahi. Tunia, amasapen a, tunia kin thempu a eipanpi u, Gambih Pastor, Pastor Ngunlen, ama thilpeh neo khat kaga peh nom uvin, ama hung hen lang in tanpeh le phante. Aban ban cheu tin, aban in Hegin pate lang hung hi intin, Hegin pate lang a chun amasapen in Holmang. Holmang umlou ham, ama ban in Lulun. Hello. Lulun. Lulun, hello. Lulun, Lulun ban in Thanglet. Thanglet. Aban in Thangsei. Thangsei. Ahung lahpeh thei thei, hung lahpeh da, hung phante. Jamkhohao. Ala thei thei hung lahpeh uvo. Aban in Thangzapau. Nati bon te. Amin kijih dungjuiya kahin sei kha na ding jenge, Thangzapau ama hi apa hi, Kikim te apu. Ngamkhulen. Ngamkhulen, Lelen. Ala thei thei hung lahpeh uvo. Abana Ngamtinthang, mi upa. Ngamtinthang. Ngamgin, aban Ngamgin, Kikim loipa. Letlam, Letlam. Ala thei thei hung lahpeh un lang. Tunminlal Lalboi, abana Tunminlal Lalboi. Lalboi. Ngamminsei, Senpa. Ngammin. Senpa. Abanin, anute, Seinem. Hatchungneo, abana Ningnem, Ningnem. Abana Hoichong, Hoichong. Maningcha. Nemcha. Matinjavei, anu Len hi, anu chu Jol. Mani Jol cha hi. Mani nu Kingning, atehpi, Kikim tehpi. Abana, Vaneikim, Helkim, tunia kin, bolpeh nu. Abana Ninghoi Gracie, ama numei changkhat, ama Kikim insung mite a, changkhat Ninghoi Gracie. Tun anite ni, Neikim, Neikim, abana Neikhohat, Neikhohat. Aban kipai kit ding, Haosapi, Haineichong, nang heno. Abana Bepa, Doujapao. Bepa, Doujapao. Abana Chabul, Seikam. Chabul, Seikam. Lo Haimo. Abana Nulam, Ngamsat. Aban kipai kit in apute, Jangkam, Helkim pute, Jangkam. Aban Letmang. Letmang. Hung lahpeh thei thei, hung lahpeh vo. Aban Letkhai. Letkhai. Abana Jamkhojang. Jamkhojang. Thanglen, Thanglen. Thanglen umlou hai mo. Alahpeh thei umlou ham. Thanglen. Chan se tan tin, tuni a dinga, bol khel, toh khel um a le. Keini hi, amasapen kahi hon in, ama jong kin bol khalou, ei jong bol khalou kiti a hon ahi. Ka ngol tha jeng hon in, nei hethem diu e. Thanglet, Pa Thanglet, lo hai mo. Thanglet. Aji hai man to, ta hon ka kigo hon man vang a to. Thanglal, hoiya mo, Thanglal. Abana, Letputong. Itai mo mo. Enge, kipa me chan se tan te. Bol khel bol, at na kingaidam. Kan bol khel na hon a chu, ka ri tia a ban behseh a, a poimo tah, ama lungthim hetto thei u hi bok u. Mi pha nu bol u te na. Tin na pha ding na ve na tin nu a chu ka kin no le. Ka sei hei tan, chule, a neo pen, a mi lo ne, a ne, tam ne ti ta mo khat. Tolna thuchang khat na min. Hitabang chu lou in, tua hi, ka u teni houlim nungsang chu, thangkhat kan sei ve nom chu le. Ama pen bompi, pasal ho chu. Hung dingdoh man dang lang a. Hemilen. Sason. Ama heta pen hin. Athak pen hin ahi. Chule abana teni hon in nang. Kimchai hung dingdoh nang. Thakhat u le nao te hon, na mel u. Hitia hi hung peng hoi ve. Lai koi jong. Na. Ban nei cha. Ahila kum lhau chu ken sei tapong katin. Pathen lungsetna, li la hi, li sunga hi, tu petna hi, mai kikimsel a um ahi ve ti hi, u le nao koma, ahe um intin, ahe lou um ding a chu. Kan sei hin, ken ajeh chu, meisan jeh ti ham, ahilou le inchen lal jeh ti ham, ahinla ka u alen pen pa hin, boina um lai tah hi, bang tah in ko a, ahithei le hung in nang, Hichu hi hung puidoh dan nan ti hi, hijeh chun ken jong kanei kagou phat phat chu kajoh a, pan thong ka, kana tundoh a mo hi, kana pui mo hi. Hijeh chun tua hi eipao thei behseh lou na. Hijeh chun Kolpao a nan hou jongle, nan ngaithem diu hin tin, amaho hi Meitei pao, elai gam pao thei lou ta. Ahinla tua hi, Kimchan, happy hetan tin, insung chen dan, dan hi. Adang thum ho hin, het behseh lou hin, sepai sunga khang din chun, bolkhel, seikhel um jongle, kingaidam in nang chan chun chai tange. Tuni na u in, chomkhat ve jong, in houlim in lang, Hin, ati jeh a chu kahung uvin, kei la u chu, jan hen kahung, jan hen kahung uvin, office lang a boi tehse jeh chun hung doh thei tapon, anaote ho jong kimcha gel le nommo sah mai thei hi. Kimcha, tuni a kin kibol thei kagel le kakipah lheh jengin, Shillong a nomsel a um a, nomsel a hin po mang a, tuni nga hung jing chu kagel le, kakivet jin, kathin vet jin, hiche hi cheng jou dam, cheng jou lou dam, ti kana ngaito in, Pathen henga kataopeh tilou chu bol thei kanei pon, ale he hin hi kadoh le. He o, Meitei pao la het thei lou, boi vang kaboi lheh jin, chapa na kaboi thei kahe thou in. Hichu natong khalou ahin, atete ho in hita nan sim uva, tina thusei pan sei banga. Hichan a nan dom uva cha ni jong anei a, tuna in a kitha thei a amaho kagel le. Kakipah behseh a, chang khat beh kasei nom hi. Ate ho le, ajite chunga kipa thu kasei in. Kimcha jong hin anun ansei banga, mi pao beh beh jong hilou ahin. Ei jeng jong in hou lou le hou lou hi jeng in. Kachate ho ten akingai in, akingai thei in. Neo lai thu themkhat kaga sei nom in. Ni khat hi. Mun chom chom a kium jeng koi koi iti jong mi kihe talou. Kei kalhun chun kavang hin chapang ni ham ana nei in. Ale, chuchun ni khat hi Langol a kiho ho la hi hung ham ipi ham kihe lou. Supermarket ho kakimu tou le. Keiho chun, kavang chu kalim hetna in. Kei chapang ho hin, adil gam ta, angou sitsan, neo cha cha, tiva ang kipui ang le. He gam koi naho lou ham, kati le amang chu eive geh sung jeng in. He gam koi naho lou ham, insung mi cha chu, mun chom chom a kom kakihet to lou dan chu, kaga sei nom hi. He gam koi naho lou ham, kati le, Seipang te kaho le, ati. Kei jong sei he kit lou. Kei jong sei. In a kapui lou kit le kachaten, akiche mo hin, chapang ho neo cha cha hin. Hung, hiche lai a ho kol bom ho hung uvin. Kisei to le tu kachate ho ti chun. Hung kijon to uvin, ka nui aja in. Boi lou chu napa te ho chu ve le, ni nam kol nam. Khongsai ho hi kati le. Kachate ho Khongsai tin chun, nga ngai hi chu. Khongsai ho chu nen. Naho mama insung chu nahet lou ham, kahet lou chu he nu. Keiho chu hoilang pa, kol pao atho jing uva chu. Ban se, ban se. Chu kagel lou. Ahi chu tunin. A u te ho sese chu. Keiho hi insung numei kana chang uvin. Kavang a pat na numei khat seh seh ahung kit in. Hiche hin numei khat le ni thum ti ho bou anei uvin. Numei insung a lhasam in mite ho hi. Hijongle, tuni in, hilai insunga jong chang khat seh kilha hin, hijongle, tuni le kavang in, in chana lhah lou a, nakoi a tuna an lhah lou hon chu igel a ahile. Alhingsel in kala in, Gouchinli jong chapa hoitah ni anei ho hi kagel le, kan kipapi e, Kin in jong, Kin hi phatecha a, nan kisim tupi ahi mai ti chu Kin koma jong kasei nom in. A u te ho sese lang i ko po jouse chu abon in, kasakha uva chu pon ve jong. In hin choi in lang pon che kei ga sil pe utin ga ve pe utin. Akipo jouse chu nung vo. Hijeh chun kavang koma phat nei uvin kata het phat lou ajah lou dan tai. Hichun kan phat kan ho sao jep in tin, sei kit ama le kingai jep in tin na. Bonchai sei, nahou jouse Pathen phatthei boh in tin. Chini bou noi jong naote ho chu in jong kilut khalou ati uvin, in lutna ding la an kipoh uva. Pon ve jong kan ve, in ve pi hon in la. He kin hi pon jong khat kaga ve pi nom uve. Nei li chai ta ve ha. Tang pha ning la kikhen jep mo. Tabang phat pha pha hoi Pathen eipeh a gou le gal chu eisun khen a tuni. Ichanu hoi lang kin bol thei jeh un kin tong a thei. Tuni keima lanu ka dina a kimcha. Nei lang lang, la mit din se ti ho ka bolpeh thei, la kiching thei ahin. Keima la nu kahina a, ka jokham, ka hung bolpeh hi. Na dam sunga, yang dia ka dia. Nei ching ding na dingin, keiman, ka chanu kiba ka ti nge ka tia. Ka kipah e. Ka bolpeh khat amin. Asarena i ko Joyce. Nao. Hoiya ta. Ani mi lo wa thil nia ka ka nei lo. Sa ding sa chai lou lai. Tuhin insunga tepa ama kona kahin nei je. Imacha boi le hin, kin ho mang thei ding in um keuvin, amasan Pathen thangvah utin, chule tunia kin thempu a hung panpi pau, pastor pa ahi, chule aloinu ahin. Aloinu chu lungset tah in kaven in dinpi le ding phante. Ko, kipa na ya la, amani, aloinu an kipui a, hichen geiya, pon pon nei ta, ang kon hon hi, amani chunga, kipa thu kisei in, chule, tunia sah le lhanga, tu le cha, pi le pu, ngailutna jal a kinai lhah pheo jouse chunga jong, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Chule, tunia hi, tu hi jongle, ankong kahin sei louvin. Adon ta chu, tucha lang hon, ahin sei ding dan ahi jongle. An hon la hi, go jin ham ti, akiti jeh in, ko in langa u kihon le, langa um loi, langa um loi ti um le, dei bangin aki suhthei pon, hia chu kahin lah jeng ahi. Tu hi jongle, tui tai le va, koimacha an le lou va, um lou ding ahi ti chu. Insung be paina kahin pon in tin, chule tunia ken kahin sei nom chu ahile, tuna thil kiken ho, ngailu thil tia thil kiken ho lang, chule custom thu a thil kiken ho jongle, hi kahin phondoh nom in, chanu, vannei kimkim cha, ngailutna thil kikenpi ho chu ahile, khatna chu almirah khat ahin, almirah hi two in one. Khat hi a, ahivang, ni hi a, ahivang ngaisuh to teng le khat hi ahi. Teng le sofa set khat ahin, gas box ahin, fridge ahin, chuteng le oven neh thei chimna khat ahi. Chule custom thu dol a, custom dol a thil kahin kenpi ho chu ahile, longkai le nam ahin, paipeh, tucha, sumken bel khat, salap khat, saha phuna phun khat, sakong vo, chule sakong vo hi helou um mai thei uvin, sakong vo sunga hi sagil, ayon agil ja pi thong ko e, jong aja uvin. Hihi Ongam Konte insung bepan, chule khai hung lahpeh tin, avat apam ngai jongle, eini hung khetto ding kahin tem e. Keiho besai hai, keiho hi, kabol thei pen u dan ahi. Tachu, insunga pata kajih um kati le, chuchu ana sei pu kit lou le, keiho kana jih kit tai. Ponpui le machine khat jong ajao ve. Hihi, aval pa ma jong le, jong le kitha het to ding, chini si, kipu ding a kan ti ahin. Bolkhel um ma jong le kingaidam tin, keima phat chu sei chu tante. Tu, nunam ho phat. Hitabang phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hi masang te suan ani men dan chu. Numei hi nu lam a chop ni hi, aleng chan ni ahi ti ani kija in. Ahin tu hin, keiho hin agom gom ve uvin, alhahna toh, nu lam chop toh, kop loi a um phat in keiho hi chop deh doh tabang in aum in hijongle, aphat dungjuia kimen diuvin tin, keiho hi lhasam lheh u jongle, Kapate kei ding hin vangset umtah chu. Kapate kanute ti ding hin aum tahih. Kei dinga hi kasopi ho ahitan. Kasopite hon, chule naote hon, kum khat le chanute enkong khom phat ho nipeh thei jiuvin, nachung uva kipa thu kahin sei e, kanungsang u dingin. Chule, Kikim hi chapang cha ahivangin, kiloikhomna hin ahupen a pensa, athase kahi in. Athu ahung kin a pen a hi pon to tai ti sohkei diu ahi ti hi kanisim ding ahi in. Nula hon kani chepiu khat ani um in. Kagel u chun, isopi ho inu ipan ichop ni teng le, amang thei lou, thi chang khat chu, insung le ding kikoi u te ti hi ani kisei in. Hitabang chun tutung jong hin ahung lou vang u chun, na u te ho in, sum paisa an pe sohkei uvin, mang thei louvin, bel khat chu ahung kipo in. Hiche chu Kikim in, nulam min a nahung kisan ding hin tin. Ahung sese, hung doh sohkei ven lang. Kikim bel piu tin, tin jong kilah diu ve hung lou kanao. Kei dinga hi kanao te ngan ding ahitan. Hung doh sohkei ven lang. Chang lang ding hin, kokhan da ve kahi ve. Am chang chang kan ki. Tute pa. Pathen lungset le a ringtu ni kin gun te ho. Vui nei mom le hela, gu vui na dai ta jong le tuna. Pathen in gu te ho, ju chang le su tam pi ba. Ama jal a kin gun te ho, kitu ta ei kan do te ji jin, hi ta bang khat pa hi ti ba, pa Pathen ta ma le tin su te le tin. Te jong le tuni kin gon ei bolna uva, kin ei lolhinsa diu. Gamgi pasal pa hi, kei le kei na, kei le ka ong i khom, u le nao te ho jouse jong. Nangho jouse jal a kin hi lolhing ahi ti, kin lolhing, lolhing, te jong kipa thu kan sei e. Kei dinga hi sei ding behseh chu aumpon. Sei ding kiti chu apa te ho, u te ho, u te ho changin. Kan khu thu hen nang iti thu jang te sei ti su te ta ve. Ajong le. Kikim dinga chu ahung phondoh na apu pa khat hin le ang chu kang le. Phat in ti thei ding jong. Hitabang kei dinga phat tum beh nei ti ding jong lo ka thu kan thu e. Keiu hi insung khat kahi jin, te school a, kapa teni hung in, kapa khat hung in ana sei tan. Alou thei na ti kicheng jong le insung khat kahi jin. Hijeh chun, kan sung thu thim jong thakhat na hin, akichen khom phat na chu, akichen phat le, tu le pi a kium ahi. Tunia Kikim Nu hi kei dinga ka u ahi. Ajeh in akeng neina a, atehpi khu, koi ham ti kit le, ka u nu hi kit le. Kikim hi phung dang chang dang a, ana keng nei kha le, amaho hi nu lam na hi kiti ahi. Ahijongle, isei bang a chu, akichen phat phat uva hi, nupa tucha hung umdoh kha ahi hin, hia chu, Kikim chunga, tunu khat hina hin ding, tho ding jong chu, gamgi khat na, tha khat na, ka bang a, akichen lou vang a chu, gamgi khat na kium khom ahi. Hin ding tho ding tiu le, atehpu, atehpi hi, houbung sunga upa ol den te, insung khat na lu nei jeh a chu. Ani channa a, alut nau ta tehpi hi jeng vang a, anu khat na nei hi jeh a chu. Kei seipeh tin kho hi jong lang. Chanu tabang, mou tabang a nei ding chu kei kan kinep tia, ipa kana sei lou ahin. Ka sei pa, abang chun, jong lang sei ta, jong lang ka keu lang ka chun, atehpi hin. Mou jong ka gel poi, ka chanu mong mong, ka chanu mong mong ka gel e ti khat chu ka chang ka dan le. Ka kipah in, atehpi chunga jong, atehpi chunga kipa thu kan sei ding. Tamtah tah ka sei kong ka tin. Keu jong hi, ita ni ana ni, ka tu ku ni ni sa na ho. Keu jong hi, thusei thei jong tam pouvin, apute jong tamtah chu um lhel lhun nalai uvin. Kei chapang pen kahin, um lhel lhun vang uvin chun mun chomcha a ka mo le ka kihou bet thei pouvin, kana gel doh na chu. Ijou na lam han abol bang a chu, kihou toh a, insung mite, kikim dinga apute chang jong chun. Amin na kichim thei khat, kitom khat bolpeh thei ding kana gon le. Ka chennau mun chomcha ka chen phat in song chu ka bol doh lou tapon, song chu tute hoi, ka chat a ka thunun min het thei u hin tin. Song ka song a kichim, kichim le. Aloipa chu, aloipa jong ka thupa hi. Amani chu, koi chu ka ti nom in, chu ka monu in. Kong teni hi, koi chu ka ti tin. Chuteng le, hiche kin, kei kin lah kah sunga hi, kei insung mi ho, mun chom chom a hung chang sung ho, thilpeh nom, thilpeh nei nom a mai le nang bol diu ahi. Koi chu ma kei pon, nangni jong Pathen lhacha la ngai hon in, insunga kingailut kilungset kipatu kiti hi, hoiya kona kimu em tile, mo hoa kona hung kimudoh ahi. Hiti chan kum lang chenna a sunga boina ima kinahna ima umlou hi kahe in. Tu masanga na kilungsetna na kingailutna sang vang chu tua chan na kingailut tah le kilungset tah. Na insei banga chu monu a gel louva chanu mong mong na kisemna ka sai ko nang ti ding chu a gel na kan ti nung tin. Sei dinga lom kasei banga chu pate ho chang in sei sai tan kan thu chu. Kei hina kahung din doh a kan seina chu hichan tin tin sei ke ka heng na lama ka tin nang kingaidam taute. Phat hi achaina lama hung ta, tua hi nungah Lhingjoisi. Ama a kona lasa khat ingai uva hile, aban hi kum khat le an ko chunga taona hung hi pai ding hitan na. Hiche masang hin, kala hung kalsong, houlim dinga lom, phat chang nom ho, phat hung lah keu hi. Vannoi leiset boina jat chom chom um jongle, Pathen in eilungset jal uvin, kanao te hi kamu a, insunga hi kanlhah dohna thei, lungchapna thei ahin nei thei jeh uvin kakipah in, Pathen kathangvah na hi. Anu le apa ho hi, chun cheh a ka um u, ahile kihoulimna thei jong chu akinei jat jat ji poi. Imacha chu kinei jou hih in, ahijongle imacha chu kitoh jou phat in chun, hung kihou khom uvin ahile, paisa khat khat kahin toh toh uvin, ima khat toh toh na kha hih jongle, tin le, ama pan chu kahin ta. Pha tan hung doh hon lang hiche hi, hung sanpeh hon in. Aman, nangman gel in nang nadei pen pen ti ham toh thei khat ana kitoh sanpeh te. Kahin sei hon ahi e. Ale, khatna a kahin sei nom chu ahile, u le nao te hon, eingaiset peh hih uvin lang. Achesa, keiho khat kagel, khat kagel pha lou te. Kei a ding. He o hin nai o, kichai o hin nai o, microphone nai o. Anu aneo pen tah. Pathen lungset in tunin kanaote ni hin na hung lhah thei jeh hin kakipah behseh in, Pathen in damna hin pe hen lang, kakipah behseh in. Kanu hi ama hi kichai hen ahile, nute jong kanei tapoi, pa jong kanei tapoi, ama seh hi ahi in. Hijeh in chun hello. Tu dinmun a chun ka u Neikin, Neikhuchin. Neikhuchin hi tun Kikim in pon khat nei silpeh tadin le kati e. Naopa Letto. Tong le, tong le. Tuna tute, tuten ibol nau hi, kipah behseh hi. Sa le lhanga, u le nao, in ko kani jing chun, kipa vetsahna in keiho jal a, tute phatthei eibohna ho hi, seijoi pon kipa vetsahna hung jouse phat veng tute. Kong ka kipah e. Ajeh chu, tu dinmun a hin, keiho insung a hin, akhang chi dan a hin khang jong hi, hepa te ho khang hi khabe pul la pul ha ne. Thusei jong a hin, program ijakai in gon jong la nangho khang a hin hung chi. Tu jeng a jong kikinil le. Kihoi khen ko to, hung pen pha kahi le, kiti le. Tua jong hi, tuna chonna ho jong chu, chonna jat chom chom hung soh doh tan. Thil khat sei ta ding in, jong le kipa thu sei, achaina. Ipu ipa te chun, nulam chop kiti jong hi, kum 40 ho tabang, kum 30 ho tabang bep ma hung gel doh. Ye ti ta. Tua, Jesu nulam chop, nulam chop na ti hi, iti na bol am tile. In neipa hin, insung sani na na, vohcha hoitah khat atha a, ija sem. Pa to pa khat na vohpi atha peh a chu. In asunga peng ama chate ho. Tua, kikim pen bompi sese numei ijat ma. Ho sese chun, hoitah in kong um pi a, apha jeng hi chun nulam chop ni. Tua hi nulam chop na jeng na pe kam tin nan bol. Program jong hung sao jot jot jeng. Ahi thei le. Nupa te hung jong rin nang, sut jom thi ham, sut jom mo ham. Hui chi chu hoiya. Hoi hoiya na chi. Hichan chu min tin nulam chop dan kasei e. Chule, kipa um tah. Tunin, Jangpu le Venu hi, kei jong Canada lha hi kan het u le. Ahivangin, Shillong langa, achapa, Villa kachena hin kum 10 tabang ka um in. Ahivang chu kahung kihet. Kahung kihet pi kum jong kei ka kihet ji. Tuna le phone bol ka hi jong le ya kam ma ko kan ko chi. Tuhin sang tah pi hung kipha. Ka chapa, Lamdin. Hello, hello. Numei ngai tah, numei hoi tah. Ka tunu. Kiti le. Amonu. Kikim Inpui. Hiche lai a chu Shillong chu nin chakhat. Ka pung chan lai. Ana kichen nung chu chang chu ka chen. Tuhin, pu ten ni pon ho hi ka gel a ka he. Nei le gou, sana dangka ho sangin, tuna, chanu ngai tah, chanu hoi tah nei pi a, pute insung nga, chapa ni hung nei hi, Pathen phattheiboh ka chang e tia ka sei ahi. Chule pute chung kipa thu kan phon e, ka kipah e. Abana, numei lhana a, akigong chu thil dang jong hi behseh lou ahi. Tucha, heicha, tucha, paipe, longkai, hicheng chu bou hi, numei lhana. Hiti chu hichun hi jong, tu hin pu ten jong. Ipi pi mission na ti jong jat chom chom nin kon pi u le. Ka kipana chung chung ka kipah chen. Na chung a kipa thu kan phon ahi. Pute, ahile chun tuna hi. Insunga, in neite ni le ka chu thupi hoitah khat seisa ngai ding. Ai, tamjo chu tute, ka kilhah jeng thei uve. Ala na ho na han din jong keiho. Ka kipah lou toh ka bang uvin ahile. Keiho thakhel a chu. Okay la, okay. Hi, chan chun bang kang kati. Program jong kino tan. Hijeh chun tunin pute nei bol ho le ei choina ho, ijakai hi Pathen phattheiboh ahi bouvin, Pathen in ijakai pute jong lolhinna phattheiboh intin, natute keiho jong hi, tuma bana pat in jong, Pathen in chanu chapa in sakit intin, isei khom ma le Pathen in ichan cheh uva le phattheiboh pi tahen o, ka kipah e. Ana chao kit utin, tuin nungah Dingjoisi ama lasa ding kan kou ve. Lungkhat ka komi hung so noi noi o, ka lai Kum khat na in Pathen henga kipa thu sei utin, ilungthim u Pathen a ngaito kai ute. Pakai, nahin ve leu chan. Kachonphatna, kalolhinna, na anga them kachon, imacha kanei poi. Hijongle O Pakai, kahinkho te ho damna neipeh jal uva, kaphat te ho, kahinkho hung kimanchahna ho, nalungsetna kachanna ho hi Pakai. Hiche vannoi leiset thil tena a te dinga jong hung lou kahi. Na vangam thil tena jong te dingin kakilom poi. Ahinla nangailutna ho jong le, kapu kapau khanggui a kana, kakhankho te ho sut thei ding le, nupa tucha tina a kahung kiguijopna ho sut thei dinga kakhankho te ho, kahin semkhom nau phat te ho, chaiya um thei jal in namin kathangvah. Katahsan sung uva kahung pan tah ding uva, namin thangvahna sangpen hin pe a, athisan a thil eichan pau ka Pakai Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Kipa ume, tunia dinga program chan chu hitan, ahung kalsong jouse in, ankong isokhom cheh diu ti chu. Kinei dia kona temna sangpi ding kinei nau. Na chunnu lai gil a konin, chung Pathen in na hin vengin, na hin ching e. Tunin vang bohna i chang tauve. Von choi ngai um tuni hin, na chunnu le na jo na sing sung mi. Ngai cheng ho le na len gol ngai cheng ho, chung Pathen vang peh ding ka hin lhan.